Tumpal ho. Songon i ma marsihohot hamu di bagasan Tuhan i, hamu angka haholongan. Hamu Euodia dohot Sintike, huapoi ma hamu asa marsada ni roha di bagasan Tuhan i. Huelek-elek ma dohot ho ale Sinirsikus na bontor. Urupi ma nasida angka naung mandongani ahu marungkil humongkop barita na uli raphon si Klemen dohot donganku saulaon na di banari tibungku hangoluan ni do goar nasida. Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Huulahi ma mandok, marlas ni roha ma hamu. Pabotohon hamu ma habasaronmuna tu saluhut halak, donok do Tuhan i. Unang holsohon hamu agia aha. Alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhite-hite tangiang dohot elek-elek mardongan mauliate. Jala dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus. I do sahatna Minggu Rogate, martangiang. Batu topik ni minggu i dilahut di bagasan pandohan martangiang mardongan mauliate, berdoa dan mengucap syukur. Hamu angka dongan na hinaholongan, sediakan payung sebelum hujan. Sediakan payung sebelum hujan. Hira songon i do surat parmahangion ni Apostel Paulus on tu huria Pilippi, marhite na pinasahatna tu huria i, nang pe ibana tongon di hurungan Rom do di hatiha i, alai diapoi. Hira naung diambang pintu perpecahan do huria i. Nunga songon atap ni jabu, nunga adong na bocor, adong na bolong-bolong. Pola metmet dope bocorna i, alai molo ro udan, nunga manetehi. Ingkon porlu didempul, ditutup. Hira songon i ma na masa di huria Pilippi. Adong gejala, gejala na salah. Hira songon api ingkon hatop diintopi, unang sanga rarat menyebar. Ndada holan sian duru persoalan na niadopan ni huria na ingkon dipaksa halak Kristen marsomba tu Kaisar Nero, dohot angka na mangadiluhon haporseaon ni halak Kristen, dohot angka na mangkasugohon halak Kristen na ro sian faktor parduru laho manegai parsaoran i, alai dohot do faktor internal sian bagasan, sian tonga-tonga ni huria sandiri, adong masalah. I ma nangkin didok di turpuk on persoalan ni angka parompuan na manghobasi di tonga-tonga ni huria i, si Euodia dohot si Sintike, na so dos roha nasida manghobasi di tonga-tonga ni huria i. Songon i angka paradongan na boi diandalkan songon si Sinsekus na bontor ninna. Dohot angka ruas na adong disi pe, na adong gejala-gejala siboan angka pingkiranna dohot rohana be nasida. Alani do mansai gomos disosohon Apostel Paulus taringot tu hajongjongan ni huria ni Kristus, angka parhobas, angka na mangula parsaoran ni halak Kristen. Molo tung adong angka parsoalan, unang diboan parsoalan pribadi, parsoalan di huta, gabe parsoalan tu huria i. Unang gabe lam dokdok, lam maol diadopi, ninna. Alani do, dia do resep, dia do cara mangatasi na tadok nangkin nunga diambang perpecahan nasida, nunga adong angka persoalan na mambahen retak hasadaon ni nasida. Parjolo didok Apostel Paulus, ingkon marsada ni roha nasida. Sada roha, sehati, sepikir dalam Kristus. Ingkon sada do roha nasida, i do solusi mangatasi angka persoalan i. Paduahon didok Apostel Paulus, ingkon masiurupan nasida. Unang marsombu-sombu. Alai rade masiurupan. I do nangkin hata ni Apostel Paulus tung gomos didok di ayat 3 i. Huelek-elek ma ho ale Sintikus na bontor, urupi ma nasida angka naung mandongani ahu marungkil humongkop barita na uli, rap si Klemens dohot donganna saulaon na deba nari, di buku hangoluan i do goar nasida. Masiurupan. Bekerja sama. Adong sada teamwork. Tim bekerja. I do solusi mangatasi angka hamaolon, masiurupan. Na mangihut muse didok, sai jumpang do angka parsoalan i. Ndang adong na soal, adong angka parsoalan. Alai sonari tinggal tapillit dia do sipillitonta. Didok di ayat 4 i nangkin, marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Huelek-elek ma hamu, huulangi ma mandok, marlas ni roha ma hamu. Asa sai adong do parsoalan. Alai nunga tinggal mamillit do hita di mangadopi parsoalan. Sian pihak ni Debata do hita mangadopi, tontu nang pe adong parsoalan mampu bersukacita. Nang pe adong angka sidangolon na maol, alai nunga sian pihak ni Debata hita, gabe margogo do hita mangadopi parsoalan i. Ndang gabe tarboan hita tu pingkiranta dohot tu angka sidangolonta, gabe margondom hita. Saonari mampu do hita mamillit, pilih Anda di pihak Tuhan, bahwa masalah yang Anda hadapi akan menjadi ringan dan kuat. Kita akan dimampukan. Asa pintor tapillit ma molo adong parsoalan taadopi, sian pihak ni Tuhan i do ahu, asa margogo ahu mangadopi angka parungkilon i, ingkon i ma tadok. Dung i didok muse di ayat 5 i, pabotohon hamu ma habasaronmuna tu saluhut halak, donok do Tuhan. Metmet do sipata parsoalan i olo, alai pangkophonna olo gabe badia. Alani do, molo adong angka parsoalan, didok nangkin, pabotohon hamu ma habasaronmuna tu saluhut halak. Denggan do paboaon angka holsonta tu angka na boi mangantusi parsoalanta. Alai unang sai sude angka parsoalanta tapaboa tu halak na so mangurupi hita. Alai beha do baenonta molo adong parsoalan ni dongan dipaboa tu hita, ingkon urupanta ma antong. I ma na ginoaranna positive thinking. Pintor positif do hita marpingkir antong, ndang negative thinking. Unang pintor tadok, ai ho pe antong sala do ho da bah, ai pintor ibaen ho songon i, daong. Alai urupan ma ibana di parsoalanna i, asa tarurupi ibana di na niadopanna. Unang tatolopi tutu na sala. Ala sala ibana gabe tatolopi, ndang i. Alai ingkon na denggan i ma tapaboaboa. I ma sikap ni halak Kristen, positive thinking. Dung i adong ma penyelesaian-penyelesaian ni angka persoalan. Ai ingkon persoalan hita, tume do persoalan di keluarga, di anakhon, di ulaon, di umur siganup ari dohot na asing. Alai ingkon adong na ginoaranna istilah saonari problem solving, pemecahan masalah. asa gabe selesai, ndang gabe tarboan i di bagasan rohanta di ngolunta siganup ari. Na mangihut didok muse di ayat 6 i nangkin, unang holsohon hamu agia. Alai sandok pabotohon hamu ma tu Debata pangidoanmuna marhitehite tangiang dohot elekelek mardongan mauliate. Pabotohon hamu tu Tuhan. Tangiangkon. Unang holan na diholsohon, tapasahat, tapaboa marhite tangiangta. I do didok endenta i, tangiang do dalanna asa taruli. Songon i do hita. Asa malua hita sian angka na talu i. Di na parpudi didok di ayat 7 i, jala dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Asa menghapus, mangorui, menekan, mangambolongkon persoalan, baik di huria, baik di parsahutaon, baik di punguan, baik di keluarga. Didok, ingkon dame ni Debata ma mian di roha. Dame ni Debata na sumurung i ma mian di rohanta. Tontu asa mian dame on, ingkon rade do hita padaohon muruk ate. Rade hita laho mangotati hansit ni roha. Unang sai mian be hata ni halak Batak i, hotel i ate hotel. Pocong, teal, erat, late, ninna. Singki ni roha. Molo i dope sai mian, ndang boi hita mardame. Alai ingkon molo tatanggali do i, gabe tubu ma dame di bagasan ngolunta siganup ari. Na onom on ma nuaeng resep pemecahan masalah dipasahat Apostel Paulus tu huria Pilippi nang tu hita di ngolu siganup ari, hira jonok-jonok do persoalan on di ngolunta siganup ari. Alani i do, molo songon i do hape godang ni angka persoalan na tahadopi, didok minggunta sadari on, asa di minggu Rogate on martangiang, huhut mandok mauliate. Godang do na tahadopi angka parungkilon. Alai martangiang ma hita. Martangiang ma hamu. I do anggo martangiang, berdoa. Sebetulna ndang si, ndang pola pe hubahas martangiang on. Nga ingkon tangkas on taantusi, alai taparata-rata ma jo di hita. Lapatan ni tangiang on, asa lam burju hita martangiang. Molo didok si Martin Luther, doa adalah napas kehidupan. Tangiang i ma hosa hangoluan. Molo normal do hita marhosa, normal marhosa kan, itu tanda-tanda sehat. Alai molo sahali-sahali do hita marhosa, bah, na buaya pe alamatna marsahit botul. Apalagi molo didok ndang hea marhosa, ndang marhosa be. Nah, i do nidokna, doa adalah napas kehidupan. Hita ma mangarenungkon. Beha, normal do pernapasan ni doanta rupani ganup ari? Manang songon naung marsahit do hita sahali-sahali rupani martangiang? Manang laos so hea martangiang? Doa adalah napas kehidupan. Na mangihut, ingkon pos do rohanta di tangiangta. Yakin. Ingkon porsea do hita di tangiangta. Hea do laho parhalado na mandok ruas na marsahit tu rumah sakit. Dung i dung sahat di rumah sakit ditangiangkon parhalado ma. Jadi Tuhan, pos rohanami, songon rumah sakit na tua-tua on, jala Ho do haroroan ni saluhut na ubat. Pambalu ma Tuhan. Amin. Ninna ma tong singkat di tangiangna rupani. Dung salpu nasida sian rumah sakit i, mulak ma nasida. Pemandangan, mangkatai ma nasida dua, parhalado. Ima da. Songon na sangsi do amang i. Sandi ninna ia. Ninna, martaribot do ia. Hape na kutukan aku, ingkon pos rohana. Ingkon, nyotnyot do songon i hajolmaonta, gambaran ni hajolmaon do i. Cuman sian ini sering tergoncang. Ndang pos rohana di tangiangna, khawatir. Alani do ingkon margogo situtu do tangiang. Sahali hita martangiang, katakan itu doa yang sungguh-sungguh berjumpa dengan Tuhan. I do tangiang antong. Asa diida hagogoon ni tangiang i. Na mangihut martangiang, marhagogoon hita. Adong kekuatan di hita. I do didok di Matius 7 ayat 7 i. Tangi do hamu ma, sai na lehononku do tu hamu, lului hamu ma, sai na jumpangan do hamu, tuntuhi hamu ma, sai na ungkaponna do di hamu. Minta, ketok, cari. I do tong. Na polan, na martangiang au na ndang manguda be. Masih bisa mandok ora et labora. Bekerja dan berdoa. I do tunga semangatna. Ingkon adong usaha, minta, ketok, cari. Berdoa dan bekerja. Ulahon tangiangmi, tangiangkon ulaonmi. I do hagogoonna. I do nuaeng mansai jadi hita. Na asing muse. Pahembang do jo tangiang on. Adong do sipata sai silap, na silap do ra i, na silap do on. Ndang diboto mambedahon martanian dohot martangiang. Anjo tangiang i ninna. Ndang diboto mambedahon. Berbeda botul do i. Molo didok martani, manami-nami do i. Angka ompunta mulai na bulu na jolo, tani-tani ma ompunta i, dia ma pilihanna, manami-nami do tong. Hape hita martangi, manangihon dari pendengaran. Jadi hata dia na sipakeon, hata martangiang, unang martanian. Hata si PDB do i. Jadi tingkos do i asa manami-nami. Jala sian panindangion i do tu haporseaon. Alani do na parpudi di tangiangonta ida. Molo martangiang hita, berdoa. Maksudna ida, dipangido ho do na so sipangidoonmu, ninna tong. Jadi unang tapaksa Tuhan i, alai tapangido. Dia ma pangalehon ni Tuhan i di bagasan angka pardalanan ni ngolunta. I do na nidok ni si Jakobus di Jakobus 5 ayat 16 b i, na margogo situtu do tangiang ni partigor molo dihabujurhon. Orang yang bertanggung jawab tidak kekanak-kanakan, tapi bertanggung jawab dalam kehidupan matoras. Gabe halak Kristen na matoras ma hamu dung mangkatindanghon haporseaon. Di haporseaon, di sikap dohot di ngolu. Ingkon adong do perubahan. I ma las ni roha ni natua-tua tong. Molo diboan anakkonna mangkatindanghon haporseaon tu gareja, nah, ibana ma na bertanggung jawab di angka ulaonna dohot dosana, di mana ma disi. Ai ninna be tong. Jadi orang yang mandiri. Jala hamu do generasi penerus ni keluarga, generasi penerus ni gereja, generasi penerus ni bangsa. Jadi harapan tu hamu adalah harapan masa depan yang sangat gemilang. Jadi pake hamu ma dung bertanggung jawab hamu matoras laho mangadu na dumenggan, boha ma lomo ni roha ni natua-tua, lomo ni roha ni Tuhan i, jala hamu gabe bertanggung jawab manang dia pe ulaonmuna, manang parsikolamuna, manang dia pe na naeng dohononmuna. Alai naeng dohononna nuaeng mamungka sadari on, nunga gabe angka na matoras hamu, na bertanggung jawab hamu di haporseaonmuna. Alani do na mangihut muse marulaon na badia ma hita. Bahwa Tuhan itu campur tangan atas kita, dosa kita telah diampuni. I do tong pangantusionna. I do hinatahon ni na manjalo ulaon na badia on. Nang pe di ngolu sogot pe tong do jaloonta tutu. I do. Ia do sahalak na marsahit rupani. Anaeng tos di hotana, anaeng lewat. Alai sanga dope didok Tuhan, ninna, holan i do didok. Dia akan memperoleh kehidupan kekal. Ala diingot dope ngoluna pasahathon tu Tuhan. Asa marhite ulaon na tolu on ma nuaeng hita di hurianta, marhite pandidion, marhite haporseaon, ulaon na badia, Didok nangkin, asa martangiang hita. I do dalanta, i do kekuatanta, i do kemampuanta, i do alatta. Didok Apostel Paulus ma tu hita sadari on di ayat 4 i nangkin. Marlas ni roha ma hamu di bagasan Tuhan i. Sahali nari hudok, marlas ni roha ma hamu. Amen. Mauliate ma di Tuhan, dipasahat rohanami tu Ho siala asi dohot holong ni rohaM. Margogoi parbisuhi ma hami Tuhan mangauhon hataMi, i ma bohal ni partondionnami. Bosok hami ale Tuhan di ngolu partondionnami. Taruli hami di angka pasupasuM di ngolu siganup ari. Lam burju hami mangoloi Ho, lam martamba angka pasupasu na hinaholonganMu tu hami. I ma na huhirim hami, alai sangkapMu ma na saut di ganup hami marsada-sada. Marhite AnakMu Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen.